Galit na si baby pag tinatanggal ko muta niya. Ayaw ko na. Ayaw na ni mami. Galit-galit na si baby, oh. Galit na. Why are you crying, baby? Why nag-cry yung baby namin? Likot-likot mo, anak. Chunga, chinga, junga, di. Bakit dede na naman? Dede na naman. Usog ka naman na, anak eh. Usog ka na, anak ko. Usog ka na, ano eh. Takaw ka na naman. Hindi mo naman dinidede yan eh. Takaw-takaw naman yung palangga na yan eh. Sayang lang, anak. Sinasayang mo lang. Maglaro ka lang. Maglaro ka eh. Ay, labas-labas nila. Bakit naman bata niya? Cute-cute naman yan ni baby ba? Kaso lang nagagalit kay mami kapag tinatanggal yung kanyang muta. Ano ba yan, ha? Nakikinig na naman kay mami, oh. Nakikinig ko kay mami, ano? Baby. Hello. Hello, baby. Hi. Hello, panggang. Cute-cute naman ito. Hello. Hello, baby ko. Iiyak na yan. Hindi yan iyak. Bait-bait yan eh. Umiiyak lang yan pag tinanggal ni mami yung muta niya eh sa mata. Iyak-iyak yan. Galit kay mami. Cute-cute yan. Bait-bait pa yan, baby namin. Baby cute yan.